Psalm dwudziesty Dziękczynienie i modlitwa ze Króla Kierownikowi chóru Psalm Dawidowy Panie, Król się weseli z Twojej potęgi. Jak bardzo się cieszy z Twojej pomocy. Spełniłeś pragnienie Jego serca i nie odmówiłeś błagania warki Jego, bo Go uprzedzasz pomyślnymi błogosławieństwami. Koronę szczerozłotą wkładasz mu na głowę. Prosił ciebie o życie, ty go obdarzyłeś długimi dniami na wieki i na zawsze. Wielka jest jego chwała dzięki twojej pomocy. Ozdobiłeś go blaskiem i dostojeństwem, bo go czynisz błogosławieństwem na wieki, napełniasz go radością przed twoim obliczem. Król bowiem w panu pokłada nadzieję, i z łaski Najwyższego się nie zachwieje. Niech spadnie Twa ręka na wszystkich Twoich wrogów. Niech znajdzie Twa prawica tych, co nienawidzą Ciebie. Uczyń ich jakby piecem ognistym, gdy się ukaże Twoje oblicze. Niech Pan ich pochłoni w swym gniewie, a ogień niechaj ich strawi. Wytrać ich potomstwo z ziemi. Usuń ich plemię spośród synów ludzkich, choćby zamierzyli zło przeciwko Tobie, choćby uknuli podstęp, nie dopnął niczego, bo ty ich zmusisz do ucieczki, z twego łuku będziesz mierzyć w ich twarzy. Powstań, panie, w swej potędze. Chcemy śpiewać i moc Twoją sławić.